wonɓe ndarude haray mo kala ko ay wonde e nder aduna o fof haray min salmina e goto kala inde mum e yettore mum ɓe gandintina on hannde hiɗen ka maison de Khalifa Sall ɗo e Grand Yoff fi programme molanaɗo hewtini en ɗo fi tintidugol e ICOMA international fi nde eɓɓore nde ɓuɗen fi o dédicace Sista Binet Diallo pour le 22 février à la maison de la culture de Tasek Dakar woni fi deuxième dédicace makko mo eɓɓuɗen Dakar ɗo. Alors tawde noon haray ko FIFO Prod en collaboration avec les ressortissants de Mali au Sénégal haray ko ɗum woni ko fottindini en ɗo hannde en tant que le responsable principal de Mali Vision, Sidnama Mali Vision, dans ce mouvement-là, c'est les membres composent les différentes associations de ressortissants de Mali au Sénégal. C'est des membres de ICOMA et de VICOMA et de Portal Bantal Mali International. C'est-à-dire dans cette structure de Mali Vision. Pour dire tout simplement que Haraï, différence à la name, innugol oɗo mo Mali ko sengo hirnage wontiri malla funnage walla haray nano walla ñaama. Donc komin considéri haray kala ɓiɗɗo Mali no woni au même pied d'égalité par rapport e ko nden wadde konko nder saare ɗo, aussi en tant que des acteurs culturels ɓe tawata no andidira no immodede no jooɗodede ko nder saare ɗo. Haray nde eɓɓore ɗo ɓaaru FIFO Prod ari collabori e Mali e Mali innete d'une façon générale. Haray en décidi e yaay e ɗi structure ji ɗo fof holliten goto kala no duwa hollitirede noon nde tawno haray iɗe fota e murandu. Donc Binet ko ɓiɗɗo Mali siko sago makko wona yo ɓiɗɗo Mali hay goto fanɗine e murandum koye fof immodu jooɗoda nanguida murandum ha mutoyo ha yalta no feƴƴiri noon Conakry par ce que Mali yimmike darike holliri ko responsable holliri ko ɓiɗɗo mum ko ɗum woni no feƴƴiri noon Conakry ha tawde eɗen faala fillitade sifa mum Dakar ɗo si tawi woni en jonnidiri juuɗe wona e ɗiɗi hiɗen wawi wadde ɓuuri mum walla sifa mum. Donc haray buyyidama hande noon c'est autour de ICOMA ka siège kaɓe wowi fottude ɗo haray ko ɗum hewtindini men ɗo hande tintidugol e responsable ICOMA international teddiniraɓe fi ko sati le 22 février haray kamɓe kadi ɓe wawa en hollitude ko honno e honno ɓe miijori et puis kala ko woni ɓe faltaki e fi o programme ɗo landodiren ha faltodiren men andinon ko ɗum woni nder ton par ce que wona yo hay fof suuɗano kala mo Mali kala ressortissant jo Guinée wonɗo ɗo ka saare ɗo par ce que ko buumi ala ton. Donc yo laaɓa boyi hara ko wonde ƴettude kon iɗen andi ko ene woni townidude ko ene woni wallintinde. Donc haray ko ɗum woni haray komi ƴettani konngol ngol ɗo fi waɗugol intro kadi haray monsieur le président de ICOMA jonnilan haray c'est-à-dire en tout cas o responsabilité ɗo moderugol haray fi c'est-à-dire pottal men ngal ɗo haray ko ɗum waɗi si tawi woni mi ƴetti micro miɗo yaafini par ce que ko kamɓe responsable ɓe ICOMA ɓen duwano ƴettude haray c'est-à-dire responsabilité ji maɓɓe ɓe tolna en ɗo kono ɓay haray tawde kaka Mali ara komi ɓiɗɗo Mali si ɓe yikkinilan kadi ka ɓe yikkinirimi o haray komi tiga maɓɓe cecce tigi tigi on ko ɗum waɗi si mi ƴetti konngol ngol ɗo haray on yaafoto haray monsieur le président et le vice-président les secrétaires de ICOMA haray mi andinayi on haray tigi tigi on ko plaisir molanaɗo wonani men hewtugol ɗo e accueil mo waɗu ɗon ɗo on kadi ɗo mi mutade mi yiltito e komi duwano attorde kon de remercier la presse parce que si tawi on tigi jooɗike ɗo hannde no fewtodiri e de milliers de personnes wonɓe suivude ɗo c'est grâce à la presse sinano ɗum haray ko enen wonɓe ɓen ka nder salle ɗo tu woni darindirde ɗo échange konnguɗi kadi kono haray kamɓe presse on kadi déplacement maɓɓe on
gila o programme ɗo fuɗɗi gila ka conférence de presse ha ka fewndi ɗo hiɓe dari hiɓe dankarani hiɓe wakkili hiɓe souteni o programme ɗo hara mi remercie ɓe kamɓe organe ji ɗin fof et puis mi weltanoɓe par ce que na mbuuɗi addi ɓe ɗo hay goto e maɓɓe ko hollitede tun wonani ɗum déplace to waɗa moyen ji mum ɗi hara e kamɓe kadi ɓe weltanama e si wi ɗon kadi mi remercia les partenaires l'équipe de Binet FIFO Prod représenté par Aliou Bari et DJ Bella Joli kamɓe kadi haray Ibrahima Souri haray kamɓe kadi ɓe ka nder salle ga ɓe weltanama donc haray ko ino eɓɓode nde no walori noon iɗen arde fi développement on mi watta e konngol ngol e monsieur le président Abdoulaye Beli Sare ɓe wawa en feƴƴande hannde kadi fi ko hedditi ko salamu aleykum jama musidɓe an tooliɓe ɗo haray mi salmini on mi weltanike on comme no wiruɗon noon sans plus tarde mi salmina presse on mi salmina wawɓe wadde déplacement ara ha ɗo e battane ngo welo welo go hawtuɗen enen mi wiyay guinéen ɓe jooɗiɓe ɗo e sénégal e fii ko saati kamen ɗo kon kono mi artay tun e fii garal mo ngal ɗo hannde ka ICOMA international ɗo sans plus tarde min bisimga jama seeniɓe ɗo ɓen haray mi ƴettay konngol ngol mi hewtina chargé de planification et projet ICOMA international on monsieur Alpha Bari o wiya on ko bisimilla mon ko tooli ka ICOMA international on acca hakke jama ko Alpha Bari chargé de la planification et stratégie au niveau de ICOMA international ay jama ko seeni ɗo kon fof jarnama kala ka wawi iwrude battane ko fottini en ɗo kon haray e inde bureau exécutif ICOMA international e inde jama ley fello Mali fof walla minna Mali fof min inni on bisimilla e garal mo ngal min jarna kadi communauté guinéenne on fof e battane ko jama on wawi andutude walla ko équipe d'organisation ji ɗi fof wawi andutude ara tawa ICOMA international fi o événement men saatiɗo le 22 février ɗo tawata kadi ko jibinande Mali woni organise ude wona organisaneɗe donc e inde presse on remen weltanike presse on moƴƴi e inde chargé communication ɓe min kadi ara mi ƴetta konngol e inde maɓɓe donc mi weltano jama on fof hiwro jarna moƴƴi e producteur ɓe arɓe ɗo ɓen fof e inde communauté guinéen noon fof jara himen compta structure ji ɗi haray min tippa tun e FIFO Prod min inna ko bisimilla e heddiɓɓen fof woni wonɓe dogande art et culture e communauté on fof e ka leydi Sénégal ɗo nini haray ɗe renti vraiment golleji ko wona waɗede kon ko yowiti e promotion culture e promotion jeunesse on walla e promotion jama on fof ɗo fino jama wonira hunde wotere donc tout dernièrement à travers le concert de Striker jama on dartindike ɗo moƴƴi ko combien de fois la jeunesse est unifiée donc nous vous encourageons de passage haray wota en concentre tout surtout concert ji ɗin donc il faudra essayer de former les jeunes encore par rapport e communauté men on no wonirɗen ga c'est le rôle encore des producteurs et de la jeunesse s'il le faut donc haray min innay ko bisimilla moɗon encore une fois min toro ballal par rapport e ɗin piiji surtout on acce hakke je vais un peu faire comment dirais-je hono yantelam mi yewta par rapport e ko woni inquiétude ji amen ka organisation ji amen ga donc ɓay presse on no ɗo hannde e responsable buy leydi ndi no ɗo donc haray koye wallidir enen fof wawen wadde formation par rapport à la jeunesse ko honno wonirɗen ga ɗum noon fof no konti donc hara en basaki tun e noddutugol artiste ɓe waɗen concert ji certon e jeunesse on ɗon donc à titre d' exemple ñande concert Straker on ɗo
suka goto iwruɗo Guinée holli no yiɗi yidude makko dans les jours à venir balɗe feƴƴiɗo mi daari vidéo ji kaɓe hollirta paykunku no yiide striker donc rêve makko donc ɗum noon fof ko piihoyto fof no darton il faudra s'accentuer sur la formation des jeunes humpita yimɓe ɓen ko honno e honno comporterte ɗum ɗo fof ça compte donc haray ɗum ɗon ko entre parenthèse donc haray min innayi bisimilla e jama on fof min weltori kadi min bisiŋini on inchallah haray e inde ICOMA international jama Mali on nototo inchallah e bawɗe Allah événement on en fof en torodiri wallidirgol tambito idée on par ce que ko ɓiɗɗo Mali non seulement ko ɓiɗɗo Mali o tippi kadi e inde Mali argol ɗo wawa wadde goɗɗum comme no feƴƴiri Guinée noon donc on acca hakke ɓay haray ko fi Mali kadi wona wolede fi muɗum e yino feƴƴiri Conakry noon donc haray à travers ICOMA kadi himin noddita jama Mali on fop wona e organisation hande kadi wonɗe noddutude ɓeɗo ko ɗo ɓeɗo ko ɗo ko jama Mali on fof yo moɓodir e à travers jama Mali on kadi communauté guinéenne o rassemble wona une fête pour toute la communauté donc haray e tippude FIFO ardiɓe FIFO production ɓen inchallah haray ICOMA international waway accompagnude no wowiri noon e no ɓe wawiri noon kadi donc no min wawi waɗirde mobilisation à travers le sport inchallah à travers la culture parce que no yaadi e mobilisation on kadi ça va pas fléchir de notre côté inchallah donc min weltanike on min jarni on haray ko yiwɗon kadi tawata woodi ko ɓoyli e honno wiyantelan e golleji amen ɗi ga walla e nodditanduji ko nodditaton men kon haray min salaki kadi wurtanede comme ça on va pouvoir évoluer ensemble min ƴetti hoore amen kadi min watti e sookeje communauté guinéenne on fof et surtout e organisation ji kala ko fewnditi ɗo noddite ICOMA international nous sommes prêts à accompagner partout où le besoin se sentira inchallah nous ferons le mieux le maximum possible pour que l'événement arrive à réussir et que encore une fois vous allez nous proposer d'autres événements inchallah. Mais weltan to monsieur Alpha Bari fayintim monsieur le président ko hewtini men ɗo ɓurten tintiŋade ɗon haray nde ɓe arnoɓe inni kanko artiste joni tigiri o noddi en o wi si ko sago makko wona yo waɗu événement ka nder saare ɗo hara o lannali hoolade yaha hoɗɗo ke maalino no yewtiri ɓaawo makko ça c'est un woni première condition on taw donc nde tawno yeehi ha o ɓuri e tañƴinade enen maali iɗen woni gooto o landaki association kaari walla kaari par ce que imo fonni ɓiɓɓe maali ɓen fof waɗi ɓe au même pied d'égalité nde yawno ha tawi joni menen ɓe o woni ɗen ɗo ndirde ɓen mais rassuranimo ke carrément maali fof waway humpitade ɓiɗɗo maali hay goto wattirtake sengo accirtake ɗa fanɗintake on tuma tigui tigui on affaire on fuɗɗi validude normal fuɗɗi accéléré joni noon hari buyi yewtidama kono goto kala mi sikki enen wonɓe ɗo ɓen fof hari woodi nanuɓe soyi kono nde tawno hunde nden ko jeyɗa kon wona soyi duwaɗa nanirde koyo ar ha ka ley koyɗe ma ka nder suudu ma teddiniraɗa ɗon ɗum no wawi wa geɓal gorol ko fanɗi o si geɓum ma kon hewtali a tawa e tigui on a manquama respect donc ko ɗum hewtini men ɗo innugol on monsieur le président de ICOMA wono grand joue ley seere ɗo mi sikki kanko artiste joni tigiri o ɗen ɗo diye maɓɓe woodi noon ka tawata ɓe rewdino hanki adu hande hewtude eɗon andi si tawi woni neɗɗo wonimo jikke eɗon andi binet ko ɗum waɗi si tawi woni ka nder saare ɗo gila événement makko on wola fimum fof no yimmi dari ko comportement makko on wanda neɗɗo wonnoɗo o men andidirno hanki kono hande ala hakkundeji amen ɓe o andidiri hanki ɓen fop
ko ɓe goni naɓitude hannde par ce que kanko ko nangi ndiyan selata lawol mum tawi mo respecti jama on goto kala sa yi binet aynayi au fait inde nden yeehi acci au fait nano artiste guinéen buy comportorta binet comportori ɓayenen foyi ɗen andi en yi artiste ɓe buy wonnoɓe sénégal ɗo si ɓe yiwi ɗo haysko hitande ɓe yeehi succès o mawni seeɗa si ɓe arti ɗo hay son fotti no wawi wasi ɓe meeɗa mandude donc waɗi ɗo a multi reprise enen foyi ɗen andi ɓe change e jikku complètement kono ha ka fewndiyande ɗo binet so ari ɗo mo wowno yawde ka mum o yahay ka wowno yawde o jooɗo o yahay o jooɗo Allah waɗi ko artiste guinéen jo ko pullo Fouta et plus particulièrement aussi ko ɓiɗɗo Mali enen ɗo fof mo weltorten ko sœur men donc hande si fi makko yani ka saare ɗo no hanani en enen fof goto kala yo immo daro dankara no fi yo ɗum ɗo marsu yo yitere heɓu ka fawo franchement parlé yen relève défi enen Mali ɗen andidira ko ene te'i ɗen andira ko ene te mobilisation ko saare ɗo yimɓe ɓen goyno ƴettude exemple je men ɗo ɓe na Mali yiɓe jogodiri hay si tawi goye kuuso bosowoyno ga wonɓe haynade ɓen ɓe anda ko no woniri ga ko enen andi siko sago men noon watta porte flambeau de la musique pastorale guinéenne arɗo wona komo men ande kadi ronken hollude démonstration de force men on ton ko ɗum ɗo woni toon wona goye fi pus sinnama concert o ŋeewi hay si mbuɗi heɓaki kono yiyetu yiwɗo e nayi yimɓe waɗi ɗo ko ɗum ɗo woni importance mobilisation ko on ɗen wadde ko donc du coup aray monsieur le président ko teddungal mon ha ka hatti haaɗi fi o événement ɗo haray mi wattiti e sookeje mon no mi wattiri e sookeje responsable ɓe Mali hedditiɓe ɗo à partir de là so nanino ko Mali Vision hikkina yeeso ande ko sukaɓe mon kadi parce que dans Mali Vision il y a des membres de ICOMA, il y a des membres de VICOMA, il y a des membres de Potalfi Bantan Mali International. Donc haray koyon andu ko Mali fo immi fi organisugol o événement ɗo tawtude e FIFO Prod. Donc haray monsieur Abdoulaye Pelissare so yiyen hewti ɗo hande ko noddandu mon wona do haray tigi tigi on ko meɗen ari ɗo ini ara e moɓodiren ɗo ko onon convoqué e pression e public wonɓe ɗo ɓen fo fiyen ɗen ɗo ndir holliron responsable jimo e responsabilité jimon il fuɗɗi ɗon joude à travers c'est à dire cet événement fi réussite no heɓora donc haray tigi tigi on iɗon andi ko haala yiwata ɗon lannata ko yahata ɗon kadi heewata donc haray sendoden tigi tigi on monsieur le président haray les vice-présidents sont là kamɓe kadi wooda ko ɓe maaki et après monsieur Dioé Dramé tigi tigi on kaw Dioé ko enete kaw Dioé on tigiri ko kaw binet kamɓe kadi ɓe ɗo wooday ko ɓe yewti e fi kala leɓe kere e sigon no ɗondiri seeɗa kono tigi tigi on ko famille goto haray monsieur le vice-président ino micro gonon kadi wooda ko yewti rahmatullah aray waxtu ɓutal ministre ani wasabu gawli ara mi hawri ke jama on fof e bisimi kadi jama on fof e déplacement ji mon ɗin ɗo e presse on fof e président moƴo brende ICOMA international e déjà vice président on e communicant ɓen fof haray e hoɓɓe seeniɓe kamen ɓen kadi ɓe wernama ɓe jarnama e battane o événement mo fof ɗen e mum ɗo o événement ji boyi waɗi ka saare ɗo kono haray hiɗen tori Allah subhanahu wa taala kanko woni ballo yo okku en polgal e o événement mo wonɗen fiyade mum ɗo le 22 février taw kanko on événement ɗo ɓuri marde résultat moƴƴo sabuna wonɗo arde waɗa événement on komo jama on fof respecte mo jama on fof teddini sabu comportement mo wondi on enedi ndi e wondi ndin e angal yejjutugol mo andi sabu min wonɗo yewde ɗo o komo andumi kadi mo wawmi seedtare kadi fi mum e jokkere en ɗan ko wondi kon e laaɓal ko wondi kon o yiyatama hande gonko Abdourahmane wi kon enen fawtima kadi janggo o ala e ɗum
haray noon e inde ICOMA international ɗon e inde Mali fof haray en tambito ɓe ko wawɗen kon fof enen jama Mali on e jama Guinée on fof inchallah jama Mali on sous-préfecture sappo e tati e commune urbain o heɗoti jama o e jama kawte men ɗen fop wona oɗo walla oɗo saabu enen Mali hiɗen andira tambitagol so woɓɓe organise enen kadi ko enen jeeyi e ngal jamma kawte men ɗe wallito en wona goɗɗum ɗaɓɓuɗen e mum kono yen tambite kawte men ɗe yo tambito en saabu enen kadi ɓawoɗo si tawi kawte men ɗen waɗi événement hiɗe yahude enen kadi ko enen jogui événement e ngal o haray jama Mali on fof nodditama jama Guinée on fof nodditama e nder événement waɗo le 22 février en torki Allah noon kanko woni folnowo kala folowo e Allah foolin e nde ñande yen heɓɓu reside laaɓuɗo poste jama on kadi yo nooto en nodda nodduɗen enen jawa Mali on e on événement le 22 février haray e weltanake jama Guinée on en ardini président nde Modiɓere ɗo Abdourahmane Ba jama o Didier Adara haray monsieur Aliou Bari ɗo kadi en weltanike e moƴƴa battane déplacement maɓɓe on ɗo kañum e Didier Bela Jooli e communiquant ɗon ɓe ɗo ɓen fof dal haray ka haɓɓinɗingol he notti jama Guinée on fof particulièrement jama Mali yembere on haray e weltanike jama on ɓayna min to won ka sal ɗo haray mi sakkitoto wolde kay mi duwano jama on e mi weltano kadi jama on battane événement aroɗo on inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. haray ko Marcelo Gaya deuxième vice président ka ICOMA international woni yettude ɗo konngol e inde ICOMA on fiyo événement mo fokkintinɗen ɗo hiwro jama o wiyaɓe taw bisimilla ka 16 ICOMA ɗo hara yende président o min weltanike o min jarni o min wi on bisimilla onon Modiɓere artiste nden e Modiɓere presse on e responsabilité ɓe ICOMA harayɓe fof ɓe hawdirama ɓe jarnama haray vraiment on tigui weltike par ce que fiyon ɗum e ko andide ɗon argol ka ICOMA fottata ɗo wawen tintodude ɗo holli toon men o programme Mali fof hawti hara mi weltorimo e menen ICOMA o inchallah min ettoto ber komin wawi kon finde e Modiɓere ɗo e o événement ɗo no tabitira no laatora haray min on personnellement hari mi wowa tawede sugu événement ji ɗiɗo kono e sa wondi e yimɓe yaajuɓe hakkil kono ɓe yañiri o yajirta haray e weltanike ɗo jama fou e mi wano Binet mi nanino inde makko mi andama par ce que ala mari gorejo wonɗo Allemand o ɓoylan haalande fiyo o wiya ko neɗɗo men Mali ɗi événement ji ɗi wat ton yeey yidon e o wallidiron e makko kono ari damal heɓaki ko hande Allah ñaawi en jooɗo wolde en fi mum haray o ɓooyi kanko littude fiino Mali e Binet e wondirira e Dieynabou o wi ɓeeɗo fof ko ɓiɓɓe Mali o wi Dieynabou Binet ko ɓiɓɓe Mali banditeɓe takko mon kono ko wawɗa hunde o walla ko falani so tawi a heɓal damal mum a watat wadde haray e yiiɗo enen ɗo fof ko fiyo programme wonɗo arde le 22 fottini en ɗo kono ɓe kala men no woodi ka woni gollirde e Modiɓere haray inchallah minen kadi min wakkiloɗo bere komin wawi kon fi e événement waɗo le 22 on hayso hewtalma o kono hakkille on o ɓadomo ɓete au moins ɗum hewde ko toon ɓurɗen ɗuɗude kono ɗo si ɓe kala men yiltitori kayiri toon sensibilise jama o andiniɓe nafiji ndar toon ko fi jokkireji enɗandi no yajira fino ɓiɓɓe Mali ɓen fof andidirira heɓen nafaka men toon heɓen nafaka wonɗen ɗo haray ko ɗum ɗon ɓurata e wallude ɓe kala yiltora ka hikkori to wallito sensibilise gol jama o e ɗum ɗo wona fiji ndar ni jokkere en nan fiyo jama on andidiri fiyo jama o waɗu développement e hoore mum hanireji ɗi ɗuyto haray ɗum ɗon fof wona fiji ndaruji e wano no min hollira e nde ɗo ni Binet mi andama kono haysi koko respecti e yimɓe Mali ɓe surtout wano kawju e ɓeeɗo haray no weeli men min andi tigui tigui on o yejjitano monsieur Adra holliri ɗo ni o yejjitaɓe wonno gollidude hanki ɓen haray inchallah minen kadi ka ICOMA ɗo ber komin wawi kon foof min ettoto min waɗa ɗum élément ɓe min jogui ɗo ɓen foof e mi watta ɓe junngo mon golliden journée on kadi wona journée mo feƴƴintinten hen foof haray min torki Allah subahanahu wa taala yo Allah feƴƴinan en programme o hewre jaam e haray e sartede en heɓali toon haray mi jarni jama on foof. Nous allons maintenant remettre la parole à Monsieur le Président de la République de ICOMA,
kamɓe kadi woda ko ɓe yewti seeɗa mais mi falano sakkitoren président o. J'aimerais passer la parole à nos partenaires de l'équipe de production de Binet FIFO Prod et no ɓe yiri noon, c'est-à-dire accueil on ɗo et tigi tigi on fi aux situation d'or. Monsieur Aliou Barry, c'est toi qui prends la parole ou bien c'est Bella? C'est sûr, il va monsieur. Voilà. Voilà. Pour lancer officiellement voilà, la promotion de Binet ici à Dakar. Alors, ça c'est un petit cadeau de la part de FIFO Prod pour le président de l'association ICOMA International, pour le lancement officiel des activités pour... Oui. Vous êtes? D'accord. C'est ça le communicant de... Non, moi je vais répondre à ça avant que tu passes. Attends. Non, s'il te plaît, avant que tu passes. Ok. Moi je croyais que les gens de Mali ne vont pas faire de la pression. En connaissant le monde, voilà. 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 Alors, Monsieur le Président, vous prenez la parole juste après le représentant de FIFO Prod. Voilà. Monsieur Ibrahim Sori, prenez la parole. Okay. Merci beaucoup la presse omniprésente dans cette salle. Aray ko adi konfu on salminama on jarnama. Aray min ko adi kontaw min ko Ibrahim Sori Diallo, représentant FIFO Prod. Jibinande Mali kadi. Donc aray mi salmini on fofu ko adi kon mi salmina aray différents représentants de Arbedo Benfou, représentants Kadi Haray, ICOMA et VICOMA. Donc comme tout à l'heure, DJ Adra Koyoti Dokon et les différents intervenants comme le président et Monsieur Duhele Sare, Hande Leisere, pardon. On parle de ICOMA. Mais plutôt, comme il faut là, qu'on parle quand même de la vision de Mali. Comme il faut là, de vision de Mali. Donc, Harana Wigol ICOMA ou bien VICOMA. Parce que Hande, il faut juste, il au programme, le 22 février au niveau de Dutasek. Donc, sorti album, deuxième partie, Binet Diallo, Diom Foulawa, Foumo Andion. Donc, Foumo Andion. Et juste Kadi, révélation Kadi, Araï, musique pastorale guinéenne. Donc, Araï, mais Weltani qui ont fait, accueillons vraiment, c'est extrêmement important. Et Kadi, Notawa et cadre Haraï, soutenir la culture guinéenne. Parce que Hande, info, c'est mon bon didido, Kofi Honnou. Juste, accueillir vraiment, programme. Konon, halorto Hande. Parce que le programme, il faut qu'il y ait un Kofi la Guinée, il faut qu'on ait Mali tout. Mais bien sûr, Binet, elle est de Mali. Mais Hande Binet, elle représente toute la Guinée entière. Donc, Araï, Katelema, culture. Parce que Hande Kawo n'a de culture, la Guinée en don, surtout musique pastorale. Franchement, Koko fo weltori, aduna fo ko du weltori fendo do. Mais, no weli kadi hang Binet inede, elle est guinéenne. Mais, kadi, no weli kadi nanede, vraiment, comme Mali. Donc là, c'est satisfaisant. Surtout, Djibinan de Mali, faut que nous ayons Hande ICOMA vraiment, tawi maɓe noddita ɗum ɗo à travers président maɓɓe on. Fi no jooɗoɗoɗen ɗo yewten fi programme on ko honno wawɗen ƴettirde programme on. Vraiment menen FIFO Prod représentant ɓen au niveau de Dakar ara mi weltanike on fota vraiment accueil on mi weltike moƴƴa
men andi on jooɗaki men andi binet comme men on holliri ɗum non parce que depuis le début au programme ɗo annonce la andi on jooɗaki donc haray komin tori on koyon ɓurtu sensibilisugol haray toujours communauté Mali on fof et communauté Guinée on fof mo ɓe ka wawi hikkorde fi soutenigol o événement ɗo par ce que o événement ɗo ko événement men en fof men haray merci beaucoup pour ne pas monopoliser la parole merci beaucoup à tout le monde merci beaucoup la presse aussi et merci beaucoup à ICOMA et merci beaucoup à toute la communauté guinéenne. Merci. Nous remercions également nos amis promoteurs qui sont là, qui sont venus apporter leur soutien par rapport à cette assemblée générale, à l'occurrence Cheikh Oumar, mais également notre frère Silla à côté. Merci vraiment pour, c'est-à-dire, oui. Alors, assalamu alaikum. On jarama. Alors, ɗo noon ɓay tigi tigi on ko opalleer me waɗi ɗo kono ɓay salon no janɗi aray ko homɓe awa ko binet Diallo awa ɗo ICOMA international la presse et puis les ressortissants de Mali no jentima ɗo tigi tigi on pour un petit message ɓay aray fora kono aray tigi tigi on de ce fait que anditi meɗen fottiti ɗo meɗen yewtude fi o programme ɗo franchement ɗo ɓurti gonguinande men menen wonɓe innude ɓen binet no mari jikki ara meɗen jentima ara yabantu d'abord mi yewrike jama o fof mi weltanike on gonon ɗo fof eɓe wawa yennaji ɓayno andi wonde andi argol ngol ko naray ko lawol yejjitaki ara mi yewrike on weltanike on e ɗo kodiri mi wanno dédication bagine konaji gaƴe ko waɗi be balle effectivement jogui jam e wonno ko Dakar ɗiɗiji koyne jogui alhamdulillahi rabbil alamina yo andu koyno yiɗani ɗam ɓe ñalade ɓettude e konaji liberté nder Dakar ɓayno ɓeɗɗiɗi wawata naɓde jama ko wawano yawde min yomi artir kadi Dakar tan waɗa dédication mi andi ha jama ɓe joɗina Dakar teddugal ngal ɓe méritigal tafna taw sa nani binet Diallo ko Dakar sirnoni ɗan on ɗon ɗon ko Dakar waɗi lam binet hande kala kaminna binet aray Dakar ɗo tawa. Ok, d'accord. e si ɗum feƴƴi mi hiwrike siɓɓe am ɓe Mali ɓen e ICOMA e WICOMA e kala mo Mali kadi mo tawaka e nder moƴoɓere ɗon ara hiɗan hiwri on tigi torimo yo tawe e moƴoɓe ɗen kala moƴoɓere adidemo wande o wawi natugoye mum aray yon tigi aru min kadi déjà ko nder toon mi woni aray la weltani Mali fof par ce que la welti golle ɗe Mali no dari e dankaranni no inni inchallah lagge nde ko wawana Dakar ha yewtude par ce que ko wonɓe e laggine ɓe woni Dakar ga kadi aray la welti ena nanɗi ɗumen aray la weltani Allah weltani nanɗi tekkugal on fof mo haaju faandi no 22 février aray koyon danda e nder salamati so dande e yersere Allah danda e yeeso binen ɗo joni ɓayna fof woni nande aray kaw Dioye Leysere e monsieur le président Abdoulaye Pelissare ko kamɓe min e maɓɓe ɓuuri joguiti téléphone on ɗo aray ɓe salminima ɓe weltanike ma aray tigi tigi on yo Allah ɓurto en wallude fof weltike kadi nani weltanike ɗo koto Dioye Abdoulaye ɓe weltana e mi alanande ɓe fof weltana Merci. Merci. Merci beaucoup. Alors, arayo ɓe nanali ɓen tigi tigi on ko Binet Diallo wonno noddude humpitike wonde maara eɗen fotti ɗo fi yewtugol par rapport e ɗi programme no wona ƴettirede fi organisation événement o anditi o noddi fi vraiment hiwrodiren siko sago makko jonneno goto kala jungo kono ɗo tigi tigi on ɓay kadi micro ala sakko waɗen opallere ara fof nanay en grosso modo ara o salmini en o weltanike en o weltori
ko fottini en ɗo kon imo weltori kadi tawde koye men enen ɗo jeeya aray c'est à dire aray ko ɗum ɗo woni ton o weltanama kanko Binet Diallo. Alors monsieur le président joni aray mi sikki neɓata ara en hewti ka wallal la ligne ganda son ɓornto kundolo kungo e ɓayno jangini seeɗa wat ton voilà waɗon e yore kun ɗon tigui tigui fi kala ko ɓe maali o ngulata jango minen ton fewɗo ko bifi ɗin ni bifi ka ka bifi voilà mais des applaudissements pour monsieur le président et voilà ICOMA international. Voilà. Merci président. Donc ça vous protège déjà. Voilà. Merci. Ka, un photo d'ail. Voilà. Ko Ablaye Mali président ICOMA international woni jettude ɗo konngol ko yowiti e fottigal men ngal ɗo hannde. Haray mi adoray présentugol d'abord membre de ICOMA international, les membres du bureau exécutif ICOMA international. Haray hinoka sengo annano ɗo monsieur Amadou Dioué Dramé, premier vice-président ICOMA international. Hino takko maɓɓe ɗon monsieur Mamadou Sellou Diallo jeyaɓe nder commune Gaya on, deuxième vice-président, plus les autres membres du bureau exécutif. Haray mi wawata sans plus tarder ɓe yaafo fi kontugol inɗe maɓɓe ɗen, kono haray structure ICOMA on bureau exécutif on haray ɓe fof ɓe hewti ɗo. Donc haray mi jarni on, mi salmini presse on, mi weltanike on, mi jarni on moƴƴa. Mi hiwro ɗo kadi monsieur Abdourahmane Ba, mon ami, mon frère. C'est un jeune leader, un jeune combattant. Wakkilaniɗo communauté guinéen o, mi wiya ko communauté guinéen o wakkilaniɗo e Sénégal. Si feƴƴiɗo mi hiwro monsieur Aliou Bari, kamɓe équipe maɓɓe on, haray kamɓe kadi hiɓe weltana moƴƴa, hiɓe jarna. Si feƴƴi ɗon wakkiliɓe waɗi déplacement ari ɗo ɓen, jama mi wiyata ko jam wona jama Mali on tu woni ɗo, kala nanuɓe ɗum ɗo déplacé ari ɗo e tawegol nde yewtere ɗo, haray mi salminiɓe, mi encourage ɓe, mi weltanike ɓe. Mi salmina ɗo o artiste jo men bandirawo men ɗo Zé Mali. Franchement kanko kadi ɗen tori Allah succès o yo Allah nawran mo yeeso, o wona dow ha aduna o fof anda fi makko. Si feƴƴi ɗon simi ari yewtugol ko yowiti e fi o programme fottinɗo en ɗo, ko honɗum woni on programme, ala ko suude, ko bandirawo men nene goto men, miñirawo goɗɗo e men, Fatoumata Binta Diallo wiyeteɗo Binet. Haray ko kanko woni ko woni waɗande e welo welo ɗo e Sénégal, Dakar, le 22 février au centre culturel Douta Seck. Haray ko fi ngo welo welo wona ngo waɗede Sénégal, ko ngo woni ko fottini en ɗo ka siège ICOMA international ɗo. Simi ƴettiɗo konngol ngol yewtugol fi mum, sen jooɗike ɗo ha bimbi mi gaynata yewtude, sabu franchement ICOMA no ƴetti engagement soutenugol o événement o bandirawo meɗen. Donc haray ko seeɗa tum mi ñoggata ko yowiti e fi nde eɓɓore
nde Mali Vision kañum e o collaborateur ɓe maɓɓe ɗo donc ko ɓe woni eɓɓore ko ɓe ƴetti e ko ɓe ari hollutugol en ɗo franchement membre ɓe ICOMA international ɓen haray ɓe ƴetti engagement wallitagol organisateur ɓe ɓen fii o événement ɗo waɗu réussite. haray ɗen nodditi noon kadi communauté guinéen on fop sabu si e yii ko feƴƴi Conakry kon ko yowiti e fii o dédicace feƴƴuɗo ton en taway enen Sénégal ɗo kadi hiɗen wawi wadde ko ɓuri ɗum ɗo laɓede ko par ce que hiɗen ɗo communauté Mali on e wiyay walla communauté Guinée on hiɗen felliti sen daranike waɗugol événement inchallahu e waɗay événement waɗɗo réussite donc ɗum waɗi haray se wi'i tun soutenugol bandirawo men on haray ko communauté guinéen on fof surtout woni ko suddiɗo ɓe suddiɓe hiɓe hana wallitede franchement haray paykun e mawɗo kala structure wodaɗo ɗo e Dakar walla ɗo e Sénégal hiɗen nodditi argol soutena o événement bandirawo men Binet waɗowo le 22 février en tout cas ICOMA international membre ɓe maɓɓe ɓen jama ICOMA international jama Mali on inchallahu communauté Guinée jooɗiɓe ɗo e Sénégal on ɓe heɓay ko ɓe fillo saabu ko feƴƴi le 22 février kon donc haray ko ɗum waɗi koko mi wi kon simi yewti mi gaynata ko yewtete kon ko andingol on tun haray dow ICOMA international mi ƴetti engagement à 100% walla à 1000% fi soutenugol o événement Binet le 22 février inchallah mi salmini on surtout aux presse franchement ɗo tori Allah yo Allah ɓeydu nawrude e yeeso ko waɗi hande communauté Guinée jooɗiɓe Sénégal ɗo ɓen hande en sokola presse janano goɗɗo goo e yii enen musidɓe enen ɓe wonɓe fottude ɗo en tawi jaka e kala domaine mo immani ɗen se jonnidiri juuɗe tun en heɓay leader ɓe wawa ɓe gollande tawa ko aduna on fof wawa darde ɗum franchement félicitations à vous donc mi hikkina hon ɗum hiwragol artiste ɓe Mali ɓen miɗo nodditi artiste ɓe Mali ɓen argol soutena o concert par ce que ɗum ko kirindi artiste ɓe Mali ɓen ɓe fof wona o ma o mo beeyo waɗu ko concert mum woni waɗude le 22 février au centre culturel Douta Seck donc aray mi jarni on mi weltanike on torike Allah yo Allah fotti ɓerɗe guinéenɓe ɓen yo Allah okkoren enen kadi ko nafata en ko waweten huntirde haajuji men aduna e lakara haray mi salmini on assalamu aleykum wa rahmatullah haray ko Amadou Fili ɓureteɗo noddirede l'homme idéal ka communauté ɗo woɓɓe ɓen fi yo anditu pratiquement ko sa woliri wano noon haray ko yelagol tu wona wasi tawi neɗɗo no timmi me ko wano noon haray mi salmini presse hewtuɓe ɗo ɓen mi salmina kadi communauté guinéen wonɓe ɗo ɓen fof weltano e ɓe makko baɓe toliɓe ɗo hooreɓe structure ji ɗi tawata no pilotude o programme mo wonɗen e mum ɗo e weltano kadi o artiste jo jajirawo amen mo joɗoɗuɗen ɗo woni Diadia G haray mi arta tun seeɗa fi programme Binet on mi wolata ko ɗuuɗi fi honɗum par ce que hande min hilan jogui ko hakkille an ɗo wondema communauté guinéen on fewnɗo ala mo humpitaki fi événement Binet on te ala kadi mo heebilaki ni fi notoyagol e samedi le 22 février 2025 au centre socio-culturel Douta Seck ɗum ko Médina ɗo mi tañƴini fewnɗo ala ni mo heebilaki e fi tawoyegol e on événement ɗon donc haray ko weltanagol jama on fof heebiliɓɓen fof toranoɓe yo Allah ɓeydanɓe cellal wawa en tawnude e dow jaam
miijoji maɓɓe yawgol notoyogol laato kadi e dow jaam haray ko ɗum mi wawata wolde e ko fewti fi événement bine toon ɓeɗo ɓe yiw ɓe assistuno ɓe andi gonno toon feƴƴiri Allah waɗi ɓe ɗiɗo noon kadi koɓe maali oɗo ko artiste jo oɗa ko animatrice jo fillane men ɗon seeɗa nano yo juuti Adja Jeynab. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. O siyayiɗa inaya ndaru jawdi siyayiɗa yi siyayiɗa inaya ndaru ngari siyayiɗa yi siyayiɗa ya suɓay joma famu siyayiɗa yi itta sadaka toroɗa Allah o dandamagi gol dugula ko dugula yiɗata towna fimu o jogoma fetuɗo ko dugula waɗanta mowla o wattama fetuɗo sina dugula mo yiɗima a weltoray hesi ɗon fini faami mo yiɗi on tun o mantoray min ze mali mo yiɗi lan mi weltoray mi mantoray min noon mi teddinay mo yiɗi lan yiɗede no weeli sabu ko ɓoy hiɗon andi yiɗede no weeli yiɗanede no weeli ko ɗum taki has tawi woni e wawi fottude ɗo hande haray noon wona pihum ko gandanɗa hoore ma ko fanɗu ko si wiyama binet mali fof hino andi ko hombo woni binet ɓayiɗe gandi mo beno andi ɓurɗo be mum kono ko be mum ɓurani ɗum mo wi fof ko fi watta woɓɓe seytin kono eɗen andi fof fotata par ce que eɗen andi debbo e sonnajo nandatenanata eɗon andi binet ko sonnajo par ce que wo yihindu e nandu e fuutido na goto dogata minen min yahuno maali ɓe haali ɓen kadi mi sikki ɓay kaka weeyo wona ɓe yiwno ko feƴƴi ton kon dédicace kanko binet mali mo waɗi Guinée Conakry on kono haray mi andini on dey mi andini on dey Dakar yo hebulo mi andini on dey yo wakkilo par ce que si tawi woni iɗen faala folude ko yiwɗen ko waɗi Conakry kon haray wakkiloto de ɗum ko wakkilare jande se wakkilike noon hiɗe wawi folude kono si tawi e wakkilake mi sikka e waway folude ɓen ton par ce que ko fi hon ɗum Guinée en fof joninirno juuɗe wona Soso wona Maninka wona Guerse wona Toma ko kala wi o wimi wimami kala wonɗo rouge on vert mi yihunomo Guinée Conakry ɗum on fof moɗon on seedino minen kadi noon min immino ɗo e leydi Sénégal mi yeehi mi wi wawata wonde ɓawami par ce que binet mali ko ƴiƴam amen binet mali ko jaajam min binet mali ko kanko woni idole an on binet mali si noddi feere ala tawi ko ɓe min yaha min noto min yiyana hoore amen donc haray miɗen tori communauté guinéen on fof accaka he e goto tourtuma noon ɓe wiyaɓe maali ɓen giɗon anno sa yino wiyede maali wona wiide tawi siko maali jeeyi ko woni tun ko dongal ngal men sasangal ko ngal ɗon teddiri min waɗa simin wola e souvent inde amen ne kono haray kala wi o wimi e wimami le 22 février meɗen torima ya arduta sek ya wallito maali ɓooyi noon fabade ko andanɗa hoore ma piiji siga ɗi piiji feƴƴay ɗo kono e golɗo menen kadi ko minen tori faabo yon faabo mo walla temeɗen andi nen noon on faaboto men temeɗen andi kadi wattirtami ɓawi hiɗen andi ko enen ko hanki wona hande kanko binet maali ko wi kon haray vraiment o weltanama on fof hay goto accaka presque jooɗiɗo kon fof no weltana comité guinéen on haray ɗon inna ɗon jonna rendez-vous le 22 février uduta sek tamo sato sakkoleta kono saabu mi andi no deñada koyngal yette bajo maccay toon hara en hatti waɗon wassalam mi salmina média wonɗo ɗo ɓen fof parce que ko siɓɓe amen donc kala ko wiya média ko menen la weltano kala assistuɗo fi conférence de presse fi le 22 février fi Binet Diallo donc hiɗe weltano fof komi wata tun innugol sen etoto moƴƴa par ce que ko watno ko Guinée ya grand Aliou Bari no gasa Dj Adra himo falno yewgol moƴƴa kono Allah latinano ɗum ɗon hiɗen andi ɗe wawi jingugol par ce que minen fusnaɓa men sina jingugol la gandi ko ɓeynata ko maali goto gaynayyi enen sen en ettanike hoore men fi yo yen foolu en ettoto moƴƴa fi yen foolu par ce que komi yii kon la Guinée la wawi andugol kadi goɗɗum go kadi no wawi wadde ɗo ko ɓuuri ɗum ɗon par ce que ɗen hooli hoore men ɗe gandi ko watten kon ɗe wawi ko watten kon donc mi toroto tun haray fi ko watno kon Guinée yo ɓurtu waɗugol ɗo par ce que Binet hay goto jogirtotako mo artiste ko seur hande jogitortoɗen mo par ce que hande so jogitike goɗɗo wona saabu mbuuɗe o jogitoto goɗɗo wona saabu inde wona saabu ko innete kanko woni Binet hande sa yi Binet o hoyfitoto o holla ko kanko woni Binet o wonda e jama o andi tan hay ko artiste parce que himo yaaji kanko kala ko ari himo yaaji ɗum ɓerde makko ni ha kala arɗo wawa mo suusude hande so hollano men ɗum ɗon mi watano immogol ɗo déplace o acca golleji amen immo yaha ɗo ha laggine fi dédicace ko saabu e teddugal par ce que goɗɗo si hollima saabu ma hollima teddugal
haray o wawima ala haray ko wannalima hay si o okkalima million ma milliard teddungal ngal e sago on o ɓuuri fof hande hino zemaɗi hino lam min asi kono wallay mo nanguiride men wo miññiraɓe makko ɓe hawri nene goto minen ɗo mi watama intude Binet Diallo o jaaja tum o inami miña donc kala wallitotoɗo men ɗo o wallitotoɗo en ɗo en fof hande mi woni haalangol wona o ma o waten innu haray ko fi Binet artiste ko fi sœurjo men ko fi artiste mo gandanɗa hoorema hande hiɗew duwamo wallitade par ce que mo waɗande en fierté tawata hande maali fof kala ko nodda maali ɓen a ɓe mari artiste jo wawɗo ko watta kon mais wawɗo golle makko ɗe donc kala wawɗo faalaɗo wallude Binet woto wallirmo en tant que artiste yon tigui wallirmo en tant que sœur ko ɗum ɗon mi toroto jama on anden kadi hiɗen duwa foolugol wona innugol domaine artiste ma domaine goɗɗum goo kala ko natuɗen e muɗum yen ettano hoore men foolen ɓe anda de maali ha ɗaɗo par ce que min en général ɓe wata innugol komo mi maali par ce que capacité an on no dépasse no gasa no dépasse woɓɓe goo ɓe mi maali ma goɗɗum goo mais toujours hay ko page am ma goɗɗum goo ko sista asi maali nata par ce que je suis fière la weltani hoore an la weltani kadi bon siɓɓe am ɓen la weltani kala jeeyaɗo maali donc goɗɗo ko marɗa ɗon ko ɗon man tortuɗa la weltani fou haray komi innata tun fi le 2 février le 22 février bon kala wawɗo en wallitade ma kala tawtuɗo en yo jogi to haray ko kañum jeeyi wata jogi to haray ko fi Binet non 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 yo jogi to haray kun ɗo piyum ko min jeeyi somi waɗi kun ko hoore am mi waɗani donc ɗumi tori fof merci beaucoup langandi noon mi tawano ko assistugol wona réunion ji ɗi ma goɗɗum go mais lan tori yafuye ɗo ha yesso haray ko ene merci beaucoup voilà aray salmini jama hettiɓe seeñiɗo ɓen fof e tellement FIFO production e ressortissant Mali on haray ko lande ɗiɗi woni komi mari komi lando d' abord première question ko fi association Mali o woɓɓe ɗo ɓen haray mi faala andude ɓe holliɗo ɓe soutenayi donc soutenayi on no woni trop vague no yaaji ko honum e soutien ɓe wawata apportude ka concert Binet concrètement ɓe finsitana jama on honum e soutien deuxiéme landal ngal ko FIFO production représentant ɓe Binet ɓen Sénégal ɗo haray on suɓike Mali ɓay Binet komo Mali mais à part ko jama on déplace to ya soda ticket nata ko ɗum habborɗon jama Mali on ka tigui tigui kako sodugol tun ticket nata ñande concert on fala ɗum ko ɗum ɗen on yiɗi mi falno landogol merci. Ok, merci beaucoup aray mi nani ɗo landal monsieur Hamidou Diogo ko yowiti e fi moƴoɓere ikoma nden ko ɓe wi ɓe wallitoto e fi événement on ko mi tañƴini aray ko ɗum woni landal ngal aray monsieur Hamidou komi wawi wiide communauté guinéen on fof haray ikoma men e sengo engagement mo min ƴetti soutenugol fi événement on ko d' abord ko aranon ɗum ko sensibilise gol yimɓe ɓen noddita ɓe andinaɓe ko won ɗum woni objectif mottodiral ngal e tamodiral ngal e notagol e ndu noddadu ndu nodda ɗen ɗo deuxiémement ikoma kadi ɓeyday andingol jama Mali o wondema d' abord ko ɓiɗɗo Mali ɗum ɗo c'est la première fois woni ko woni waɗude e nder Sénégal c'est la première fois mi wiyata ɗum ɗo woni waɗude donc ikoma no ƴetti engagement sakutugol kala kamɓe wawi fottude hakkude ɗo e le 22 min humpitay jama Mali o min sensibilisé saaɓe fi yoɓe wawu notoyade le 22 février 2025 donc ɗum ɗon aray ko premier komin inni ikoma no ƴetti engagement soutenugol on soutenance mon ɗon on sooda ticket joni noon population Mali on haa ko ɗon misala merci beaucoup merci haray ka fen sutugol fayin ko premier ko mi adi wiide sensibilise gol yimɓe ɓen fiyo ɓe notoyo ɗum ɗon mi waɗay ɗum ɗon deuxiémement ikoma no woodi surprise ji ɗi eɓɓani population on e on jour ɗon inchallah e ɗe balɗe arayɗe min nodditay on kadi onon presse on min harana on surprise ji ɗin ɓayri ko hannde woni ko wonɗen fottude ɗum ikoma on sooda bin ticket joni noon FIFO production ka on
comme wi on ko ICOMA woni premier partenaire e soutenugol événement Bineton soutenugol non naka haala donc no landi dal koko wi on ko konno ko surprise wata on pusangani ala na on surprise on bari mi adori ko surprise ko surprise ɗum e waɗoy ɗum e sa jarayɗi inchallah min aroya min ala noon ko honɗum min marani le 22 jama Mali walla jama Guinée communauté Guinée wona Mali de communauté Guinée on yawoyayɓe toon ɓen yette baɓe ɓe ala coggu tikeji ɓen fof dañande min ara min addana on surprise ko min marani ɓe kon donc on dit que la presse, pour ajouter avant de passer la parole à Aliou Bari, Mali va se constituer à une équipe. Vous comprenez? Si ICOMA doit acheter 1000 tickets et les autres côtés doivent acheter 1000 tickets, on va unir nos forces. Inch'Allah. Vous comprenez? Mali ne partira jamais à rang dispersé. Il faut être précis. On ira comme un seul homme. Aliou Bari, tu peux t'approcher ici pour répondre à la question maintenant. Voilà, assalamu alaikum. Ko adigol d'abord ko weltangol onon pression weltano on fota ko na seeda nane président on e adra be woldo goddum ko ni important ci tawno ko renu hakkunde amen hala non pression tawaka men sokayno bafangal la men nyuncio derga do ko men faala men andi on fenata kono ko ando o walata nayo waalo koko woldo do ko fop ko wadu joni aduna fop walday dum do wetiday dum do fijiday dum do haray men tori kadi yom beydu yawgol sur le terrain accompagner sœur jomengon way donc andi so jonditi ngal teddungal do en teddinaygo fi maggal haray ko dum to mi fuddorta mi hikkita hon dum mi weltano ICOMA o initiative mo be jetti do nodditugol pression wolida e men wolna un programme mabbe hande so hebi pose go question ko be sotanata c'est pas un tout modiri mabbe watta on dum mi weltano tous les promoteurs tous les acteurs culturels guinéen be Sénégal parce que donc c'est une première fois tawde hara promoteur be ko dum do wadi wobe arabe assista à l'occurrence Cheikh Oumar Silla woni do représentant faire do promoteur be aral do be hara question on men nanimo ko dum en habori Mali mi rappelle on taw Mali n'a invité Mali ko organisateur ko kambe jeyi ko Mali nodditi labe nodditi pita nodditi dalaba nodditi kala guinéenjo wondo yo wonu bawo mabbe accompagna jibinande mabbe den woni Binet Diallo manduden on donc Mali ko habbordembe ko organisation moƴƴo ko habbordembe ko mobilisation jano ko habbordembe ko mawningol jibinande mabbe den ko dum haborde Mali si feƴƴi non ñande non ko ka haajo watada e yi ko wadi Conakry ko e yi otoje e yi terenji e yi je ko combien de valise de ngandi tirimu me habori Mali buri dum voilà me habori Mali sodangol bile erno Binet terenji Sénégal do joni tamo jeengal makko ngal do men habori Mali sodugol otoje kali wattana Binet do men habori Mali walugo buri valise ko meyi to ko meyi dollar meyi euro mi ay mbudi sin din ton donc lu men habori Mali so landi ke men FIFO prod ko teddingol on teddina fi biddo mon teddina Guinéen jong men habora on mobilisation mawdo sister as woldo ko ko important ko men huli wo ko tamen hebu gacci be lagine ben mantoren ko lagine ko Sénégal do burden organisade mantoren ko do burden dudude lagine bata en ka terme de mobilisation ara yani men foduno premier ministre docteur Tidiane Souare si tawi kadi tan on permettibe en invitabe be tawi programme on do kono men fodunobe mobilisation on laggi Sénégal ɓuray mo laggine o haray Mali ko men habori o ko organisation moƴƴo mobilisation jano e teddingol fi jomon on merci beaucoup e inde fof FIFO prod bon men andalta ko jelo ko ɓeydi men ko surprise ɓe fodi men ɓe sooday tikeji
ɓe hokkitay kadi population maɓɓe on e kadi noon si ɓe woli ɓe gandi ɓe waɗa pasque ɓe waɗi laguine mais yi mais wawi seeditanade ɓe ɗum ɗon koɓe konngol ɓe yiɗi kadi jibinande maɓɓe nden wallahi min andi ɗum ɗon pellet goɗɗo ko nanuɗa kon e ko yiɗa kon ɓurta wadde inde pellet ɗum ɗo mi yii pellet mi yiɓe sutini binet laguine pellet kadi min tañƴini hanta ko pellet ɓeɗo kadi sutanaymo ɗo par ce que ɓeyi ko feƴƴi ton ko ɗum ɗo seedintini yoɓe nodditu en yewtude e men ɓe andina en ko ɗum ɓe fewndini fiijo maɓɓe o ɗum ɗo yoni seede ok haɗa oɗo kan fala potugo question fi andugol ka fika kojom ko jawol makka kojom par ce que ala invité apa ka parti de zéro o bena 2h 3h c'est quand on libéré to kamɓe falande ko inchallah ko feƴƴilagede ko feƴƴata ɗo binet ƴaɓay law ka podium o fijana communauté on ko dédicace ni na concert ni no c'est différent wallu ko hata ko promoteur yoɓi artiste jon e caché o ari yo joue concert est différent yo kanko yo waɗ initiative programme makko fi dédicace carrière musicale makko e chargé ɓe ɗum no ɓe wono digue bella digue adra c'est des professionnels par rapport à ça donc ɓe kippoyay komi fodi on tum piiw gotum artiste jo amen on artiste jo momi wonde gerde o o ƴawa la kawre podium o fiñana jama on kadi inchallah no biyeji ɗi wona disponible à une semaine du concert inchallah prix ji ɗin ko 3000 5000 et 10 000 inchallah on yewni jaabi sécurité on ko sécurité mo meeɗa ko ɗe duta sek me watta c'est sera une première fois on yiya kadi si allah o newni jaabi ka podium me prometti on ko artiste jon tun e musicien me makko ɓe wonta dow on y aura une conférence de presse par rapport à ça pour jonnugol ɗon feuille de route organisation inchallah c'est bon merci accitugol temps ji mon ɗin aron c'est à dire noto ɗon ko ikoma nodditi kon aray fifo prod on weltanama Mali Vision déjà aray ko ene tigi tigi on weltanama on fof aray joni la parole revient à monsieur le premier vice-président de ICOMA pour les duwaw parce que kala ko fof kiiti kadi si duwa faake hoore mum ya yeeso tun morto joni noon ara tigi tigi on en jonna e konngol ngol ɗon mum ndey Binet Diallo grand joué leysere leɓe kere aray ka wayntagol ɗo min jarni on moƴƴa haray ɗo jama maali o weltike haray sous-préfet ji ɗin fof woni ko noddita e événement o mi attora hirnangue maali wono Touba Bagadaji yejjitaka Madina Wora yejjitaka Ba Dugula yejjitaka Dugun Tunni yejjitaka Gaya yejjitaka Leɓe Kereng yejjitaka Mali Centre yejjitaka Fugu yejjitaka Yembereng yejjitaka Hidayatu yejjitaka Telire yejjitaka Salam Balde yejjitaka Sigom yejjitaka Balaki yejjitaka kala halay bo mi haala ɗo haala mum e nder maali ko ɗum fuɗɗormi haray superficie sappo e tati e commune on fof woni ko noddita e événement on sabuna ko enen noddi e ngaal ko enen noddi ko enen nodda haray si han e ngaale sen gañike haray maali gañike sen joonike ɗo ha en hersini yimɓe men ɓen haray ko enen hersi en torike superficie ji ɗi ndi continue ɗo ɗin fof nanɗo message o wo yewon responsabilité kam mum no jama wano torde événement on ndeññande haray mi duwani ke jama on kala wawɗo moƴƴinde hakkude men e nder événement on ɗo en torki Allah addumo ɗo ndeññande o wawona moƴƴinowo kala dariɗo fino affaire on boñira yo Allah wurto hakkille makko ɗi wona moƴƴinowo ara tawta hen ɗo o moƴƴina kadi Allah fottindin en torki Allah yo heɓresde ndeññande yo jama on fof humpito fi mum ɓe ara e événement on gañoɗen kadi e journée on Allah okki en kelal ɓandu tawede ndeññande Allah okki en ko paasire ndeññande kala mo ala paasi Allah okkumo kala mo ala biye ndeññande Allah okkumo joggu biye o wawa tawede e événement on Allah en heɓu jan ndeññande Allah en heɓu ɓantal Allah en heɓu hikma ndeññande allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar allahumma allif bayna qulubina wa asli zata baynina allahumma allif bayna qulubina واصل ذات بيننا اللهم الف بين قلوبنا واصل ذات بيننا
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت وصليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نعوذ من عذاب جهنم ومن عذاب القبر فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال اللهم لا ترد بدعائنا بكثرة ذنوبنا اللهم لا ترد بدعائنا بكثرة ذنوبنا اللهم لا ترد بدعائنا بكثرة ذنوبنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين